Lingkod sa mo. We're at Cordoba. Anong message mo sa akin? Hey, happy birthday na birthday celebration in Cordoba Rep to be held in Cordoba Rep. Belen. Si Belen, Aba. bisita. Happy birthday dong. Thank you. Ikaw na. Dara guys, nindot kay ang view. This is life. Kaligo na kay may landong pa. Usog pa man ka. Ikaw na sa imong birthday celebration. Ba't ka na na usog galo eh.